Nalakar suusunut illuat ungiliuttut nalakar suusunit tusaaniarneqanginnertik qatsuppaat. Koronamullut ungatillu maleruagassat aamma tukallutillu ataqatigissaangatsut partit illuat ungiliuttut isumaqarput. Ilaatiummisinnarpo pisormaassiniarnerik ingasappallaart. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi qanoroq aallartippoq isiginnaarluarisi. Nunatamakkerlugu akunnittarfinni ukioq manna unnuisut unnuinerillu ukiup siulianut sanilliullugu appariateqaruussuartut naatsorsueqqissaartarfiuk kisitsinerata takutippaa. Koronavirus ipsiaruatsaaliornerata kingunerisaanik angallannikkut killilersuinerittamatumunnga pissutaallutik. Akunnittarfinni assigingitsuni niafooruusuni kisitsisittungaveqarput. Akunnittarfinni unnuisut 2020 ukiup affaasiulleq 2019 mutsanilliullugu 64,5% simik ikilerjarput. Akunnittarfinnilu unnuinerit 2020 ukiup affaasiullermi 2019 mutsanilliullugu 24,3% simik ikilerjarlutik. Kisitsinermilu kommunikkaartumik qeqqata kommuniani unnuisut unnuinerillu ikilinerpaallutik. Illoqarfikkaartumillu ilulissani akunnittarfinni unnuisut 51,9% simik ikinneruppu. Unnuinerillu 4,3% simik aamma ikinnerullutik. Akunnittarfinni unnuisut unnuinerillu ikileriaruussuarneranik akunnittarfiutilinnut eqquingaatsiarpoq. Akunnittarfiutillit mikinnerit ukiassamut ernumapput. Nunatsinni akunnittarfinni unnuisut unnuinerillu affangajaanik ikileriartut nunattanaatsorsueqqissaartarfiata kisitsineranit nalunaarutiineqarpoq. Ilulissanilu illoqarfinni tamani annertunerpaamik unnuinerit ikileriarfiupput. Tamannalu maluginaqarpoq. Det passer meget godt overens med. Uagut namminner kisitsisitsinnut naapertuupput kisianni uagut inuussutissarsiutitsinnut ukioq manna eqqorneqaatigaarput. Siorna allaaneruissuuq arlalinnummi ukioq taanna pitsaasoruissuuvooq. Nuummilu unnuisarfiutillit ilimagisaat malillugu aamma unnuisartut aasaq manna amigaataanerat maluqeqaat. Assoruissuu malugisoruissuarput 54% kaaviyar nalinnaasum kaaviyartittakkatsinniit kaaviyartippar taamaallat. Nunarpullu ammaqqinneqaraluarpoq. Nunam allamiut upernaarli tamaavimmik taamaateqqaterpaat nunatsin angalaarnissartik taamaammat ammaanneqaraluarmalluunni aggustimi uautin sunniuteqaruissuangila. Naakkisitsisit nikallornarsinnaagaluartut nunatta ammaqqinnera ilulissani akunnittarfimmi pisortap neriulluarfiga. Det begynder virkelig at lysne op nu her. Isumalluarnernerujartulerpoq 2021 mut siulittuuteqarpallaarsinnaangikkaluarluta pitsaannerujartualerpasissoraara. Inuk hostelsimullu iluaqutaalaartoqarpoq. Soorunam taan staycation nuna man nunatsinnersu angalanera angalalernerat iluaqutaavoq. Aamma pisarnermit allaanerussumik aaqqissuussipput. Nunaqavissut suleqatigaluit kultuurikkut nipilersornikkullu aaqqissuussanik inuk hostelsimi ingerlatsipput. Soorunam ajoraluaqisoq ilaatsigut tamatsinnu imma ikioqatigiinnissami una annertoruussuar pilersitsimma tassuul qujanaqaa aammal isumaarpung taanna siunissami imma iluaqutigissaq tamatta. Koronavirus pissutaalluni namminersortunut ajornartortunut naalakkersuisut ikiorsiissutai aalaangersimasumik aningaasartuutinuk kisimik matussusiipput. Unnuisarnerniit isertitassaagaluit annaaneqarlutik. Aasakku isertitagut ukiukku atortaratsigit inukilliffitsinni taamaammat oqarernittuu aan pissanganarpoq naalakkersuisut qanoq maannangaar piareersareernersut uagutsinnut toqqisinartumik iliuuseqartuqassanersoq. Tamannalu pissutaalluni ernumapput. Taamat aasaaneran kaaviyartittakkagu annerpaatillugit taaval annaasagu taama amerlatigitillugi ernumanartoruissuu ukioruqqan iliornissarput. Naalakkersuisut namminersortunut ikiorsiissutaat septemberip traaviata tungaanut killeqarput.
Naalakkersuisunut illuatungiliuttut naalakkersuisunit tusaaniarneqanginnertik qatsuppaat. Corona muttungatillugu naalakkersuisut sulinerat partiinullu tusaani tusarniaasanginnerat isornartorsiorpaat. Corona muttungatillugu ataatsimoorsinnaanermut maleruagassat aammalut tukallutillu aammat tukallutillu ataqatigiissaagaangitsut taakku isumeqarput. Corona muttungatillugu maleruagassat tukallutillu ataqatigiinngitsut uku partiit sisamat attiuqatiillutik allaqaqarput. Sorlu islaanimmut saalimmiutungasut naalakkersuisuni massakkualaangersorneqarput uu aammasianiinngisatsinni. Sorsu pissuti taamaapput. Assorsuutigalugu politikkikkut sammisanni kitorsuutuqarsinnaaru illuatungaanil kultsoorulerinikki marsornikkuullu katerissinnaanerit pisinnaanatik. Tamam taakunani ataqatigiinngitsut arlalli taampiorerput aam taasum saniatigu imerniartarfinni inui katerissinnaap annertuumik kisianil illuatungaan kultsoorulerinermi katerissinnaanaram killeqarlu. Suleqatigisitsisut siulittaassuat Tiili Martinusen aama taama isumaqarpoq naalakkersuisullu arlaleriaqalutik inuiaqatiinut paasissutissiisarnermigut paatsuunganartunik oqariartuutteqartarnerat ilassutigalugu. Imalu partiinnaleqqamit isornartorsiuippuut. Isaasalerlu tusarniagassaannartut taawalu peqataatinneqartut nipilersuu saqqummiussiarnera taakku akuoruunnaarpuut. Nunatta ammaqqikkiartuaalermat partii tamarmiullutikkatuami maayip 25-iani saqqummiussipput. Ammariartuaanermi immikkoortup tullianut alluriartoqalermat partiit illuatungiliuttut ilaatinneqanngitsut iiaamit oqaatigineqarpooq. Arsaleriars aputaqeqaluuqarpissaagu nunatta ammariartuaanerani pilersaarmalillugu ingerlasoqassa sorlassalu ikaasaariarnero aapaan peqqaartannunat iluani ammariartuaarna annerusor peqqaarlugu nunatta awataanut annertunerusum ammariartortoqartariaqaaluartuq taan pitsaanerusum suliaaneqarsimasinnaagaluartuq. Tusaaniarneqanngiinnertillu partiit illuatungiliuttut tamarmiusut naamagiunnaarpaat. Aguoriunnaarip malunnarpoq. Inatsisartut upernaakut ataatimiinerminni. Corona akiorniarlugu immikkut ittumik inatsisiliornermi naalakkersuisut pisinnaatitaassummik tunineqarnermikkut inatsisartut piumassaat tassa aaleengiinerni partiit qanimut peqataatinneqarlutillu tusarniarneqartassasut aaleengernerqarpooq tamannali pisarsimangilaq tannarsaluiarlugu aputtarparput aluraluartumi tastaamatungersaannerput. Corona muttungatillugu naalakkersuisut partiinit suliniaqatigiiffinnillu isumasiortanginnerat illuatungiliuttunittaaq kusagineqanngilaaq. Ilaatiummisinnerpo kisormaassiniarnerit ingasappallaarlu. Illuatungiliuttut naalakkersuisunut isernartorsiutaat pillugit naalakkersuisut siulittaassuanut Kim Kielsinnimut akissuteqartitserusulluta uwalimut saaffiginnikkaluarattaassuli akissutisinngilagut. Angut arnarlu umiatsiamik nanortalimmiit saarluliarlutik puttummu tammarlutik aqqutissarsiorlutik orsuiruttoornermi kingornasapaatiummat tikinngitormata ataasingornermi marlungornermilu ujaasisoqarnerata kingorna annaaneqarput. Angalasut sapaatiumma tikinngitormata ilaqutaasut politiinut nalunaaruteqarput kingorna politiinit issittumilu sakkutooqarfimmit ujaarineqalerput nunatsinni politii tusagassiutinutaama nalunaarutigaat issittumisakkutooqarfiup timmisartuat aama eakkuinlannim qulimiguwa ujaasinermittaaq atorneqarput umiatsiamiittullu qulimiguulimmit VHF raatiukkut attavigineqarlutik sumiissusersineqarput ujaarineqartut sermiliup kuyasissortaani kangerlummi nassaarineqarput. Nukissiorfiit illoqarfinni suttanini ornigulluni saaffiginnittarfinnik matusinissaata kingunnerisaanik sulisunik trattanit angullugit soraarsitsiortorniarluni pilersaaruteqarnera nukissiuteqarnermut naalakkersuisumit qangali nalungereersimasussaagaluara illuatungiliuttut isornartorsiorpaat.
Sorasitjortonis sali, nukisjutsarannamut nalakkersuisup, stin lyngip manna, unitsikallarpaa. Nukisjofillu, nesujaatsarannissaanik biumasarallunni. Suliarli tämänga killerasok, nukisjutsarannamut nalakkersuisup tämä akuliunnara, susissarraffimmini susokannaranik malinnanginnertut, illuetungiliuttunit isiginnarappok. Tämä tokadannara nähdäkkersuisut edesimaraasimman nimmäsuk uhkuraara. Isimaraatikin inniutsikirrasimaisin nääkäduappäämmi. Inuit etakatsikit politiikkikkut okaasakahtahtuata sulikatsikisit sisunit isonnattosyynet ilelopää. Nähdäkkersuisut pitkohti tumik sudeliaisa kannaa. Nyt asiassa on nyt sut isi juopput. Meru aapissuusinarit pitää sumik hajannattosyytin kiltitsikäni. Näitä kersuunik on politiikkik piimasakaat sakandossarissumi sudisimennissak. Näitä kersuunik näämättim sudialisimennikkää pääsi nappu. Ätä sutsillisi ylittää suota, nukissuut sakannamut näillä kersuisup. Nukissuofiit ingaslenne kannaranut, ekule runnara ajoriffissa ratsingilää. Kun sudini on, että tsemuisingissa ngani ismaapunga ajungittamisi on otta kaaruaksuni, kun ajangassa takaksimman mitäämmenne kutsojaffiin. Tämä on pakuatsissa kaffingi vastaankin tänne kaksuatsingadun. Näillä kersuissa ostiin lyönge, ison nattosyyn on muut äkissuutsa katsin jahluu, kouen ermit pissasjärin järäluak parput. Ullumili äkissuutsa kannissa minut piffissa rangitsok, ällettäätä pääsisutsisutsikää. Nyt asiassa etsikut sakkomyötsä rirätsikit, tiem ihmit akagumut sille semmik ilmasaarut sakkomyötsä vara. Kaanaa sakinnili lahtessaak sakinnarillun ilunniit, tellimet kulillu akonninni kiesselluni. Upernevik kulisimassaak sieltingatsiessselluni, tellimet missääni kiesselluni. Suffaringikuni anorsarissaak, tellimet kulillu akonninni kiesselluni. Ummenna meet sisimiunut nuijan russaak, sumi fiit ilänni sijallili lahtarsinnaa selluni, aamma sikinnili lahtarsinnaa saak. Kuja sikkängisin mit suffaris selluni, tällimät kulillu akonnenni kies selluni. Kitaata sinnarani sikinni saak sikinnarilluni lunniit, ahfinak pingasut trattanillu akonnenni kies selluni. Tasiilami pitsiras saak tämätsigut tämäna, avannarkippa simmik anorsarillunilu natsimasassalluni siqinnarisisassalluniilu arfinerpingasut trattanillu akornanni kiassaaq ittoqqortormiuni nuyanerussaaq putsertarsinnaalluni siqinnililaartarsinnaassalluniilu ullupnaayartulernerani siallililaartarsinnaassaaq marluk arfinermarlullu akornanni kiassalluni tamakkuupput ullumikku takutikkusutagut unnussiorluarisi.